Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bik rui neihlamei thuanc riu da re. Asai September tarik 16 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Imphal, September tarik 15. Khashim Vashum, Minister of Transport, Veterinary and Animal Husbandry kai Ukhrul Hamleikhong Colony khou September tarik 14 nung zingbangc bomb tipuaklou bammei ta Naga People's Front Manipur State Unit rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. NPF tuang minister kai khou bomb tipuak kanmei thiak tei siliangmei taanv khatni lou tuanmei taanv de twna NPF party rui sa kan e. Mi hei rui Ukhrul khou chuzaenghna bammei ta sw katuak khang taanc pat bammei taanv de twna sa kan e. Mi tuang simei taanv hei rui mansei tuang panty swmaan nuhmei khatni community kakhou pingmei lungh gaymei tiipatlou bam the twna sa kan e. Kumna mi kumhmei nunc tei rui ntaw zuk tuang charuangc khou kabam mak ge twna sa kan e. Latlu rui solution phungc guang ngam mak ge tiki khat khat tuang kungmei ta thayna pary ramei rui solution nai puni. Ntaw Manipur khou patna bammei zat kanei tuang latlu rui meic guay khang kungmei tiilouna bam tuang e twna sa kan e. Mi ta khou NPF Manipur State Unit rui Minister Vashum khatni kakai kaikhunhmei tuang kungmei ganv khou ding ncham bam e kumna mansei guay khou mi kumhmei simei taanv ta nuh makmei ndauhna simei taanv ta laganv khang swmei khou meic guayna nchamna ding bam kho twna karian kan e. DC, September tarik 15. Yahoo News khatni YouGov poll theilayna presidential debate khou Vice President Kamala Harris swchuimei kanmei tang former President Donald Trump suang kathei laymei mbu ku bam the twna sa kan e. Poll kathanc khou Trump khang suang Harris rui percentage 5 point voters registered sw mbulou bam the. Yahoo News report theilayna mi hei Harris rui Trump ta lead sw gay liangmei the twna sa kan e. Poll kathanc tei September tarik 10 debate tang tatkei dat kan tuang e. Ningtowlou nuh e, United States tuang presidential election hei November tarik 5 kum 2024 khou tatkei puni. Tamenglong, September tarik 15. Indian National Congress, INC tuang membership enrollment drive Tamenglong District khang swna September tarik 14 kum 2024 nungc tei party workers Chamgaipou Pamei kai New Salem, Ward number 4 khou launch sw kan the. INC tuang membership enrollment drive hei Phunggan kai New Salem, Ward number 4 khou kaluaina tatkei bam puni twna tithay kan e. Enrollment khang guangmei ganv khou members khatni party workers guay rui passport photographs, personal details khatni enrollment fee hei dangka 20 phungc guanglou khang zaenghuay kan e. Kalam mbuna thaylou nimei guay rui Suaihiam Kamei, GSDCC, 8258995069 khatni Ngaiguang, Vice President, BCC, 7085480752 kanei khou kachu guanglou nuh puni twna tithay kan e. Imphal, September tarik 15. Manipur Police rui September tarik 15 Sunday khou Manipur tuang latlu lam khou lungh gaymei sa ndauh the. DIG N Hirojit Singh theilayna protest tatkei bammei nunc rui rih bansin automatic tamei sinswna security personnel nunc ta target sw bam the kumna mi thiak hei nthaklou khang sa kan e. DIG N Hirojit Singh rui chamlamei khou protest tatkei bammei ding khou rui tamei kapat khou rui security officers nunc kabiumei nai the. DIG tei rui Khabeisoi khatni Kakwa khou protest tatkei kanmei khou automatic tamei rui police forces ta kap kabiulou kan the twna sa kan e. Manipur khou protest tatkeimei thak hei kalai guang the kaganv khat khou protest tatkei bammei nunc rui kaniw tuang pian makmei tei slogan kauna tatkei bam khwan e tiki ntaw thu police nunc ta taw ndatmei tanv rui nauri thu swna kapmei protest tatkei bammei nunc rui tear gas shell kapmei khatni tamei nganvna sinsw bammei hei rui kungmei tinailouna bam e twna sa kan e. Tiki police nunc rui nuhmei kamv baanv han mak khang karam bam tuang e twna sa kan e. Kumna DIG tei rui pian makmei azuh nai bam sini chuzaenghmei protest khatni democratic agitation hei tatkeilou dat pu o twna zaenghuay kan e. Mi da khou public property sw kasimei khatni sensitive area khou gutna protest swmei guay ta tanna action sinthau puni twna sa kan e. Law enforce sw bammei officers guay ni mi tuang community khou rui de nangniw tuang zauczihmei ramhmei kummei zaeng rui police personnel nunc ta target swmei za hei nthaklou khang zaenghuay kan e. Imphal, September tarik 15. Imphal Valley khou law and order situation hei kai ku dat makna bammei lungc khou state government rui internet khatni mobile data services hei nzangc tuang district nunc khang thingmei kaluaina September tarik 20 nganv zay kasuatlou dat kan the. Mi tuang latding tei security situation review sw dat kanmei tang laa kan tuang e. Internet service thing kanmei district nunc tei Imphal East, Imphal West, Thoubal, Bishnupur khatni Kakching kazauh kan e. Imphal khou internet service tii nthak kanmei tei September tarik 10 kum 2024 nungc tei rui e. Kumna mi tei September tarik 15 tingzin khwang 3 nganv tii mak kan tuang e. Kumna September tarik 15 rui September tarik 20 kum 2024 tuang tingzin khwang 3 nganv thing dat puni. Internet services thing kanmei tei mobile data, VSATs khatni VPN kazauh kan e. Tiki whitelist khou kazauhmei nunc khang na internet hei tii bam puni. Mi dak khou broadband services hei mata khat lan dat tuang e tiki latlu hei nai dat nuhmei tuang naimei zaeng rui September tarik 12 kum 2024 nungc tei kaluaina thing dat kan tuang e. Mi lungc khou mobile service providers guay ta state government tuang order ti hei ngakchuina ngaklou khang tithay kan e. Kage naimei cham tithay patmei. Office of the Gospel Youth Organisation, TBC Tamenglong information. Gospel Youth Soccer tuang office biak twn rui tithay pary hei kiu thu, guang nimei 12 tangmei edition Gospel Youth Soccer kum 2024 khou kazauhlou nimei churches guay ruina kaniw tuang team ta diu guanglou padiu khang entry form hei September tarik 16 kum 2024 khou rui laalou the khatni last date of entry ta rui September tarik 25 kum 2024 nganv khang e. Form hei Gospel Youth Organisation Town Baptist Church tuang office khou phang puni. By Chairman, Gospel Youth Organisation. Guest cham. Asai September tarik 16 kum 2024 khou May tarik 30 khou rui June tarik 1 kum 2024 lungc khou guest booking swloumei serial number 9781 khou rui serial number 1032 nganv khang nzan puni. Kaman rui 9504. Tamenglong tingnai luan. Lautaibu tarik 16 kum 2024. Lauthuan muang nai e, kalaan tingzin tingrey nai e, zingbangc muang nai e. Lautaibu tarik 17. Lauthuan muang nai e, kalaan neih nai e, tingzin zingbangc muang nai e. Meic kaguayna cham kingsuina kingloumei khang ta kanganv mak nga thunc kummei ndauhmei tuang e. Kumna dawlanei Ngailu Zam, Miss Kainiliu Kamei rui suanloumei lu akhat tikulou dat kanmei tei ni zaucna machuangloumei khang ta thunc ku e. Khatni thow kumhmei zauclou makmei tuang nai khou ni tei ni zauc chamlou padiu khang zaenghuaymei le kazauhna tithaymei tuang e. Mipu tuang lu tuang link tei mipu tuang video description khou ni lou puni. Meic kaguayna king nchamna suaihiam laa taw ncham khou. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Meic kaguayna khang neihlamei tingmik sw diu, nthuan kalaan khwang 12 makhai kaimei ganv rui cham king ncham dalou khou thuanc ku the.